Я исследовал проект «Энергия вентиляционных шахт отопительных котлов». Суть этого проекта заключается в том, чтобы получать экологически чистую электроэнергию. Над сваім праектам вучань трэцяй столінскай школы Іван Цымбаліст працаваў не адзін тыдзень. Паміж ідэяй і стварэннем макета напружаныя дні даследаванняў, пошукаў, а часам і расчараванняў. Сёння сваё дзецішча распрацоўшчык з задавальненнем прэзентуе ўдзельнікам і членам журы міжрэгіянальнага этапа рэспубліканскага конкурсу «100 ідэй для Беларусі». Мы знаем то, что для работы котла нужно затягивать холодный воздух. Мы предлагаем поставить наверху шахты ветрогенератор, который будет вырабатывать энергию вследствие того, что котел будет затягивать холодный воздух. Ветер, который снаружи, помогает раскручивать лопасти ветрогенератора, и энергии вырабатывается больше. У міжрэгіянальным фінале каля 20 праектаў. Тэматыка самая розная. Ад выяўлення ўтоенай электраправодкі да праектаў па аздараўленні і экалогіі. Сярод найбольш яркіх макет рэканструкцыі месца стаянкі партызанскага атрада ў гады Вялікай айчыннай вайны. Над ім працавалі вучні і педагогі Махроўскай сярэдняй школы Іванаўскага раёна. Наш проект называется «Отражение минулого». На проекте это штаб Пинской партизанской бригады. И она існувала у 1941 году. Мета нашего проекта – это организовать туристичный маршрут для отпочивающих у санаторию Олеся, а так само школьников и детей. Для ўвасаблення задуманага трэба адрэканструяваць партызанскія зямлянкі, стварыць своеасаблівы музей пад адкрытым небам. Пры добрым раскладзе і з падтрымкай інвестара ад турыстычнага маршруту можна будзе і дывідэнды атрымаць, упэўнены распрацоўшчыкі. В связи с тем, что район штаба Пинской партизанской бригады имеет выгодное экономико-географическое положение, это поблизости находится санаторий Олеся республиканского значения, дальше на нашей территории находится картинная галерея Кузьмича, Рубановича, а также богатый историко-краеведческий музей. То есть эти туристические объекты также включаются в этот маршрут. Найбольш яркія праекты будуць спаборнічаць у абласным этапе рэспубліканскага конкурсу «100 ідэй для Беларусі». Проект «100 идей для Беларуси» дополняет весь спектр возможных площадок для возможной реализации на уровне практической реализации и поиска инвесторов для молодых людей, которые поддерживаются государством и общественной организацией Белорусский Республиканский союз молодежи. Мария Кобица, Алиса Григорчук, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».